tugorore ibiganza duha Imana icubahiro yatuvyeye amahoro shobora kibe c'Imana mwese ndabaramukije mu izina rya Yesu. Zengura Bibiliya dusome ijambo ry'Imana. Nta bindi vyatuzanye, nta bindi vyakuzanye, ni ijambo ry'Imana. Zengura rero ndabaganiriza ijambo ry'Imana. Musomyi wa Bibiliya abe hafi adusomere igitabo c'ivyakozwe n'intumwa. Vyakozwe n'intumwa igice ca mbere ku murongo w'umunani tugeze ku murongo wa 10. ariko muzohabwa ubushobozi Mpwemuyera niyabazako, muzoba ivyabona vyo gushingira intahi Yerusalemu n'i Buyuda hose n'i Samariya no gushitsa ku mpera y'isi. Amaze kuvuga atyo aduzwa babona igicu kimukura mu maso yabo, bagihanze amaso mw'ijuru. Akigenda abagabo babiri bambaye impuzu zera bahagarara iruhande yabo. Amen. Nimwakire neza ijambo ry'Imana. Murakoze cyane. Ndabibutse yuko haya n'amajambo Yesu yabwiye abigishwa. Yesu amaze gupfa akazuka, ntiyagiye mu ijuru ubwo nyene, yiyeretse abigishwa iminsi 40 ngo ababwira vy'ubwami bw'Imana. Iminsi 40 ngo ababwira vy'ubwami bw'Imana. Ndakwibutse yuko amaze kuzuka yazukanye n'abera abakuyantu bari bugaranye, ngo babona abera akanya gato baca barababura. Ariko ndakwibutse yuko ca gisuma ku musaraba atarafa gisaba imbabazi, kimwe kiratuka Yesu ati nambura umwana w'Imana. Ari abantu batagira indero, ibaze agomba gufa gatukana bene data. Tinambura umwana w'Imana, ikure ku musaraba natudukureyo. Kindi kiravuga ati wowe nta ndero ufise na gatoyi, twebwe badoye kwica no kubomora amazu y'abandi. Ariko Yesu nakibi yakoze nk'ubu umutukiye iki? Kiravuga ati Yesu ndakuvugiye unyibuke mu bwami bwawe. Ubwo nyene kiba cashitseyo kica gishika muri paradizo. Ndabibutse yuko cinjiye mu ijuru kitarinze kubatizwa, ni cabatijwe, carize Yesu kiba cashitseyo. Ica kabiri nico cabaye ca mbere gushika kwicara ku ntebe muri paradizo. Nico cabaye ca mbere kwinjira mu zushasha muri paradizo. Ico kiricara Yesu azukare n'Aburahamu. Aburahamu agize gutya ashika muri paradizo asanga kiricaye. Wageze ngaha gute? Kiramwishura ati n'ubuntu bw'Imana. Sifa kwa Mungu. Yereka abigishwa iminsi 40 ngo ababwira vy'ubwami bw'Imana. Aha rero yagomba kuja mu ijuru abasezeranira Mpwemuyera. Ndabibutse yuko inyuma yo ngaha haciye iminsi 10, ari uyu munsi abigishwa baca baronka ico Yesu yabasezeraniye. Shaka ndabaganirize akamaro ka Mpwemuyera. Ibintu bitatu akamaro ka Mpwemuyera, tuce twisengera Imana tuce twitahira. Akamaro ka Mpwemuyera, warabiyereka arababwira ati vyoba vyiza nkagenda. Nagiye Mpwemuyera ntiyoza, cyababwira amajambo baramwira ati mwigisha iki ni gihe cyo kugarukana ingoma ya Mesiya. Yesu aravuga ati si vyanyu kumenya umunsi cyangwa isaha, ariko muzabwa ubushobozi Mpwemuyera niyabazako. Muzoba ivyabona vyo kushingira intahe i Yerusalemu ni Yudaya no gushika ku mpera y'isi. Haca iminsi 10, uyu munsi niho barose Mpwemuyera. Urukundo Yesu adukunda turamushimiye yuko yaduhaye Mpwemuyera. Urukundo Yesu adukunda rurenze kure
ruruta rwa rundi ukundana n'umugabo wawe, ruruta rwa rundi ukundana n'umugore wawe. Ubwo gogo rufise aho rugarukira. Yaduhaye Mpwemuyera, abandi bose rufise aho rugarukira. Reka ndakubwira akantu kamwe navumbuye mu ijoro. Tukikora ubukwe, turakora ubukwe, dukoze ubukwe. Umunsi wa mbere naragenda madami ngasanga atarajya natevye. Navate kubera kutariye ngo nje nakurindire sishobora kujya wotaje. Iyi ngimwe andindira. Iyi nga ya kabiri kubera kutare ngo nje sishobora kujya utaje. Ukwezi kurahera aguma yihangana ndindira. Amezi abiri aheze yakamiritse neza. Ndamusigira inkoko. Arayicopora cyandateba. Inje sanga ariko arayataka. Ndavuga ati kutandindire ngo nje nakubikiye musorori. Ndakwibutse ni Yesu wenyene niwe yavuze gutya ati ngo guhera uno munsi sinzojya sinzonywa ntarabona umugeni nakoye. Abandi bose barafungura utaraza. Ni Yesu wenyene nimuvuga ati amina. Niwe wenyene atarajya kuva duka mu ijuru narajya naranywa. Abandi bose barataka atarashika. Inga ukwezi kumwe yaguma yihangana ati ndakurindira kwezi kwa kabiri kubita icakura. Ni Yesu wenyene. N'abakongomani baraduhenda. Abakongomani iyo babuze umuntu abitwa barega baramufata ukibaza ko aza kumukurikira. Bafashe rero kiziga bagisize mu makaburi bene data. Yo arasara. Muri waje ananiyaje bagafata karusha abantu bagafata ngo agomba kudumbukiramo. Hirahira mumurekuye gusa. Ashize ku muntu aca kubita fure. Mbona ingiyemo. Ariko agora abantu ntibaje. Murekure gatoya. Mbona ingiyemo. Ariko Yesu wenyene niwagukurikira gushika ku iherezo. Nimuvuga ati amen. Abatuzi ndanye nimugira gutya mwese twage. Haleluya. Ni Yesu wenyene gusa. Urabona ingene bagora abantu ngo mbuni wacu unazana ngo atamukutanayemo. Amen. Inkuru rero iryoshe. Kamaro ka Mpwemuyera. Turashimye urukundo rwa Yesu yaduhaye Mpwemuyera. Cyambere kamaro ka Mpwemuyera muri urugendo rwo kuja mu ijuru. Kamaro ka Mpwemuyera. Akamaro ka Mpwemuyera. Iyo mukristo afise Mpwemuyera agira fre ni fre. Imodoka itagira fire iragonga. Ubushobozi bwa Mpwemuyera ni fire. Ndakwifuriza kugira fire mu izina rya Yesu. Aho ubusambanyi bwabaye bwishigira fire.
nutagira fire ku mugore w'abandi, nutagira fire ku mugabo w'abandi, bazo kumongora, bazo kumongora. Reka umugore w'abandi sha, reka umugabo w'abandi, nutagira fire bazogufata, bazo kumongora. Fise umugabo umwe twahuye atamenyo afise, none twari kufise amenyo ni kubereke mubari nikamata ko bibi wabatu wakanitoa meno, ati kubera kutagize fire ku mugore w'abandi. Uyu mugabo nukuri nashobora kuvuga sheri, avuga ngo fei barayakuye kubera tafire. Yegageza mugezo mbwira ati tugire fire, tugire fire. Ubwo bushobozi ni fire, buzaga ubushobozi. Mpwemuyera niyabaza ko fire cyambere ni fire. Yosefu agira fire kwa Potifari, niyasambana ariruka yagize fire, yari mu bushobozi. Fire no ku mudomo no ku munwa ugire fire. Pastor aheruka kubatiza umuntu ashaje nk'umutamakazi, aravuga ati mutamakazi wifate neza. Ati yifata neza. Ati mukecuru bombe menwa ngo ndakubatiza mu izina rya Data n'iry'Umwana n'irya Mpwemuyera, amina. Agiye kumushiramwo, mukecuru acarasama ngo Pastor ati nakubwiye gute ugara umuntu? Ngwego ndaza kugara. Ati nusubire kwa Samati, ndakubatiza mu izina rya Data n'iry'Umwana n'irya Mpwemuyera, amina. Acaramushiramwo mu mazi muri Yorodani, wa mutamakazi ashise muri Yorodani acarasama, acarasama. Ati amukuyemo umutamakazi. Ati mutamakazi tuboragize kujya arayamize. Pastor ati nakubwiye gute? Nakubwiye bombe menwa, none urayamize. Ica kabiri uriyugumuye, mukecuru ni kubereke. Ati nagomba nakanwa kabatizwe. Ari abantu batarabatizwa mu kanwa, ari abantu batarabatizwa batagira fire. Ubwo bushobozi ni fire. Niba gutuka gira fire, niba kubeshera gira fire, ugira fire mu izina rya Yesu. Haleluya. Muzaga ubushobozi. Mpwemuyera niyabaza ko ni fire. Muri kige dukeneye fire. Hai vyabaye vyinshi. Nace yare ku mapave jewe, nari niyambare nyene uruzi rugera hari, ndaca ku mapave cyambona ubukobwa butanu n'ukuri bunyirutse inyuma. Ngo sheri ngo jendi sheri wawe, sheri wanje tubibanira mu Carama, bunyiruka ari butanu. Ngo sheri yari mwijoro ndavyibuka, sheri candahengera munyegere kwera ntihabona neza, candamukanga. Nace ndavuga ati murazi wanje waje ndumuzimu ndabajya. Ucaburiruka naje candiruka. Iyo abandagira fire naje ndaca ndabusanga ate dukeneye fire mu izina rya Yesu. Muzaga ubushobozi. Mpwemuyera niyabaza ko ni fire. Abantu benshi fire yacitse, bariko barata abagore babo, bariko barata abagabo babo ngo ni mubi, ngo nibakwiranye. Fire yacitse, ariko uno munsi dukeneye fire mu izina rya Yesu. Mbwirira mugenzi umwe ati dukeneye ubushobozi fire. Cya kabiri, kamaro ka Mpwemuyera n'amavuta. Mwijoro naririmbye indirimbo ivuga ngo ati mama vuta Yesu mbone kwaka n'amavuta. Ndabibutse yuko amavuta afise akamaro muri
byinshi amavuta. Fise urugi rumwe muri iyi minsi rwaguma ruvuga urwo rugi. Nugure wacoma ngo madama tururugereza uhamagara basoma. Ndabatereka ndakwereke canzana amavuta. Cashira hajya ku mapata pyo. Cashira ku mapata. Shize ko amavuta nigwasuye kuvuga. Ati madame reka rero umvirize. Nugura ngo kubereka amavuta yagiyemo ariko atarimwe amavuta ati umukristo arimwe amavuta nakoma induru mu kigeragezo niyagwaye, ariko batarimwe amavuta niyagwaye acamera nka kimwe n'urugi. Nibanye ko naba baraba bose gusa kimwe n'urugi. Mugira mugeze umwe ati dukeneye amavuta. Umukristo arimwe amavuta arahanugwa kubera amavuta atuma ibintu vyoroha. Umukristo arimwe amavuta aroroha, no mu bikorwa vy'Imana aroroha. Abakristo barimwe amavuta, abajenama barimwe amavuta, n'inama niteba. Inama imara iminota 30 ati mwarangije, ati twarangije kubera iki harimwe abantu barimwe amavuta. Umurongozi pastor aravuga ati yemwe ibi nibi barimwe amavuta, ati ego ariko batarimwe amavuta. Avuga ati yemwe ibi nibi oya ndafise ikibazo. Ikamara amasaha 2 ariko barimwe amavuta. Ati shenga n'Imana murabona ibi bintu mubibona gute cyangwa bari mu kanama ibi bintu mubibona gute? Abarimwe amavuta kwera borosha. Ati ego mu minota 30 ariko abatarimo amavuta murabona ibi nibi. Ati oya je ndafise ikibazo, turabona ivyo ntibigoroye neza. Undi ati urazi ko je nduwakera, ibakazana ibintu vya wakera. Inama ikamara amasaha 2. Mbwira mugenzi umwe ati vyabakera tubireke dukeneye amavuta. Vyabakera iki? Dukeneye amavuta. Umukristo arimwe amavuta Mpwemuyera n'amavuta. Uno musi dukeneye amavuta mashosha. Nimuvuge ati amen. Jo ku rusengero wacu ndi mu protokoli. Nico gituma muramubona nacerewe. Aya mba nabanje guprotokora mu rusengero. Mana banje guprotokora mu rusengero ngaca nyororomba n'akamoto acanza. Hari igihe protokora abantu batarimwe amavuta bakangora. Hari ku rusengero guzura ngaca mvuga ati yewe, nkabona umwanya ati yewe igirayo. Kaguma araba hariya kwamenga ntiyanyumvise. Kumena umuntu agagaye atarimwe amavuta. Ewe igirayo umwanya nawe ubonye akaguma araba gutyo. Ndamukoza ko ati yewe niwe ndiko ndabwira kaca ndabati nibiki. Ngaca avuga ati uyu muntu araza kumpitana. Kanigere go protocol ari araza kumpitana. Abantu barimwe batarimwe amavuta baragagara baragorana. Ngaca ngenda hari igihe protocol ubundi ngati yewe igirayo nundi yicara kaca ndabati nibiki. Jewe ndo wakera. Ati uyu wakera araza kumpitana kwera. Tukeneye amavuta tuba abantu boroha. Mu misi yose turaba protokoli nka 30. Rero urumva si twese turimo amavuta. Hakaba umuntu mu protokoli rero. Yewe acagenda abwira mugenzi we. Aravuga ati yewe igirayo. Acaranga. Nati yewe oyi icara ngaha mwana. Aravuga ati yewe igirayo. Aguma vyimvye. Ndabibutse yuko icuma kitarimwe amavuta kikaca gihura n'ikindi kitarimwe amavuta birajyana. Urumva amugiye yigireyo umuntu atarimwe amavuta, nawe nta mavuta arimo.
jewe naca nihungira nkati umuntu araza kumitana, ariko mu protocol aramubwira yewe igirayo, aguma vyivye. Erega niwe ndiko ndabwira igirayo, kumbe ari umuntu ahagaze hariya yarushe. Protocol yari ati yewe ikibanza kirari, ati yego ndakibona, rindira ati yewe igirayo, aguma vyivye ukamenga ni kukudendo rwarondero vyimvye. Ati niwe ndiko ndabwira igirayo, aguma vyivye. Araraba umuntu yarushe, uwo ariko arabwira nawe yavyimvye umenga ntiyamumvise. Ati we igirayo, kubera ati amavuta afise. Wa wundi mu protocol aca yumva ibintu bitanguye kuduga ino, tanguye kujyana, aravuga ati rega niwe ndiko ndabwira igirayo. Aca yumva wapi, aca aramufata ati niwe ndiko ndabwira. Aca terera hariya ati uzora uvyimbira iwanyu apana mu nzu y'Imana. Yarafasha terera hariya ati uzora uvyimbira iwanyu. Abahuye n'undi atagira amavuta bica birajyana. Ubantu hagoye turungika wa undi atagira amavuta tuja hariya. Bafa kumubona ati yemwe muyegeranye. Dukeneye amavuta, nimuvuga ati amina. Mpwemuyera na amavuta. Mu Kristo muri misi dukeneye amavuta. Tuba abantu tworoha, nimuvuga ati amen. Icagatatu akamaro ka Mpwemuyera, aratuvugira. Agira gute? Aratuvugira. Ndagoma mu kibazo ufise akuvugire mu izina rya Yesu. Akuvugire uronka akazi mu izina rya Yesu. Akuvugire vya bindi vyuguruke mu izina rya Yesu. Aratuvugira. Cyagiye byari bikomeye i Burundi. Jewe narahunze na madame. Twaba kumutakura. Birakomera. Turahunga, bamwe bahungira mu Rwanda, abandi muri Kongo. Twari dufise udufaranga dukeyi, tuca duhungira muri Tanzania. Uyu muri Tanzania ni modoka n'abandi benshi n'ababosi. Iki dushikana ku soko mu Tanzania ku mugoroba, tuca turashika. Abafise amafaranga tuca dushika, itike riraduherana. Turabati kazi madashise Tanzania. Bamwe baja mu mahoteli, abandi baja mu miryango, abandi bariha ibifaranga tebana. Iyi ngimwe nange barariha. Twebwe tubiri iyo tuja niyo tuva. Yewe baba we, turarabana na madame ubwo buriko burira. Kamaro turashimiye Yesu aduhaye Mpwemuyera. Mpwemuyera aratuvugira. Ndabati madame none nangahe wasigaje mu gashakoshi? Ngo oyaye. Yewe. Ati none tugenda gute? Ati nawe raba. Yo urumva ngo ngire we munaje ndabe. Ndiyumvira buriko burira, sifiza nunja. Ndabwira ati madame rero, turabana ari urusengero tugendeyo tusaba indaro. Madame ati oya urabona ntituhamenyereye, none tubigenza gute? Cyandabwira ati madame rero nzanira indirimbo ya wokovu hani mu soko. Ndabira nzanira indirimbo ya wokovu turirimbe, nitubona baje, nitubona harimo umukristo tumusaba indaro. Madame ati murabona ngo ni mu gihugu c'abandi, turirimbe bave badufata nkuri oyaye uririmba hano ntuza amategeko yaho. Ndabate madame wewe genda wicare hariya we gusa ugumurindira wicare hariya. Madana mwadego ngiye kwicara, cafata urushakoshi rumeze nkuru, acarabwebwetana acaricara, cafata indirimbo ya wokovu. Mu soko abantu bariko baranura. Mpwemuyera aratuvugira, nimuvuga ati amina. Chandirimba indirimbo ya wokovu y'amajana 291. Candayifata ndugura muri wokovu. Madame yagiye hariya, ndatangura
Mimi mwenye hatia nilikombolewa, Mwokozi alipojitoa. Dhambi zimetungikwa msalabani, alipojitoa Mwokozi. Alizarauliwa, alikataliwa, tupatanishe na Mungu. Alizarauliwa, alikataliwa, tupatanishe na Mungu. Dhambi zimetungikwa msalabani, alipojitoa Mwokozi. Alizarauliwa na kukataliwa, tupatanishe na Mungu. Alizarauliwa. Ndaririmba we, hanariko ndaririmba nuga y'amaso shadawateka ntugurure ndabe ko baje. Alizarauliwa. Jambo na baguma baza Batanzania ati tunasikia nyumbani mutambo na baguma baza bareka kwanura baguma baza mu mutima ati Yesu mvugira. Alizarauliwa, alikataliwa, tupatanishe na Mungu. Chashika mukindi gitero rero. Yesu mwenye upole na mwenye upendo ananitakasa rohoni. Nimepata uhuru kwa Yesu Mwokozi alikufa msalabani. Nimepata uhuru kwa Yesu Mwokozi alikufa msalabani. Yesu mwenye upole na mwenye upendo ananitakasa rohoni. Nimepata uhuru kwa Yesu Mwokozi. Ndaririmba jambo n'umugabo mwafise ya modoka yitwa Land Rover. Aravuga ati iyo nyimbo mbona iko mutabo cha kubita fire. Achaza kumviriza chigize guca chandamu mbona ati Yesu uyo nyene. Alizara. Aratuvugira nimuvuga ati amina. Ndaririmba shika mukindi gitero cha nyuma shaka kugeza charafata ati shimama hapo, ati shimamia hapo. Cyane baza ko bafasha ati Yesu baramfasha, ati baramfasha kweli konde ivyo mugore yavuze byashitse. Ati shimama hapo, ati kukanyimbo kananikosa uko Mtanzania uko Burundi. Nikasema niko Burundi. Sasa unaikara wapi? Nikasema jonga ninafika na hunga. Yo. Ako kanyimbo karinikosa hemo. Ngo sasa utafikia wapi? Unipe nimero yako. Nikasema njoo ngari nafika sasa hivi. Basi sijua kwenda ndaenda ati auja kunotenda kuya kwangu. Ya baba we. Cyane umugongo uracitse. Cyane aba madame ati Chama na madame amuruse chaki ati ni mimi madame yake. Mama tema tekori wasi zugaruse kokorige wa. Akuvugira mu izina rya Yesu. Akuvugira mu izina rya Yesu. Akuvugira mu izina rya Yesu. Twagiye mwese. Hallelujah. Sashira muri Land Rover. Yewe baba we. Kubita. Nakayashu karikaje kubera kuririmba. Achafyo ndano amote. Yo. Mu mutima turakoze kumvugira. Nje muri Land Rover. Aho narago Kongo fise. Chashikiwe. Inzu niniya. Charavuga ati rero icyumba cyanyu ngikiriya. Yo bene data nukuri ivyumba birarutana. Nukuri ivyumba birarutana. Cyane njera mu cyumba kinini. Yo igitanda kirenga 1.60 m. Yewe. Kubibambazi
amakaro hejuru, ahandi ibiyo wirabamo gusa. Kuja koga urumva si amazi yo hejuru, nahantu uva gutyo ukacuca gutya, ahantu mu base gutya. Yewe baba we, ndabwira madame tereka amaze noge. Chandoga nyuma rero ari hano fyonda kugira amazi akanye na ayashushaze. Yewe baba we, kubera nyene sinzi yo bijana iyo biva, nibagirwa ca fyonda cane, acaza amazi menshi ashusha turira, acaranura candagabanya. Ndavuga ati ntaco kazi marashise mu cumba. Bene data, naroga ngaca nihanagura, ngaca nja mu biyo, ngaca nigira gutya ati haleluya. Urutanda runini baba. Akuvugira mu izina rya Yesu. Akuvugira mu izina rya Yesu. Haleluya. Charavuga ati siku ya inga utakuya ku kanisa uimbe ile nyimbo. Ya mu mutima ati hageze gushika gusa. Hageze gushika. Yo, twashyize kuwa mbere turajya turanywa. Umunsi wa mbere yazanye isorori nini ya irimo inkoko, ibikoko binini. Naje nari maze nk'amezi 3 ntajya gakoko. Yewe baba, ndavye inkoko ndayiraba ati aho nababuriye mwari he. Yes. Urakoze kumvugira cyane hagatoyi kugira isoni nyene, urabona uri ahantu habandi cyane hagatoyi ku sahani, kumbe yambonye ngo apana ile nyimbo ni bariki kama tururu kuba akatia rukuwa mu mutima tegwa niko nashaka we. Akuvugira ronga runini mu izina rya Yesu. Haleluya. Akuvugire ko beta mu mutima tawona kumuri wari he. Yo madame acharajya kwa Mungu bacha wa mindirimbo. Bama indirimbo ndahiririmba. Naje kuririmba ngo neza soba murongo wa neno la Mungu. Mu mutima watevye kuvuga we. Chandigisha. Tumara amezi 2. Bene data, nukuri ubwiza buca mu kanwa. Amezi 2 namazeyo. Akabiri navuyeyo wamenga nakarabo. Madame yari yavyibushe inyuma y'ikigo vyaje. Yewe baba we, akuvugire mu izina rya Yesu. Haleluya. Akanyuma mumara wa Mpwemuyera adwa kwihangana. Agwe kwihangana mu izina rya Yesu. Mu mageragezo agwe kwihangana mu izina rya Yesu. Hari Makamba umukozi w'Imana cy'imyaka nyingahe aja kwigisha, agiye kwigisha yarafise abana, harigisha yigishije nuko acaragenda arazinga ibitabo, agenda ashonje. Abantu hari abantu benshi mu rusengero, nuko duharagenda two bamuhaye nyene bari bemereye kuraze ahantu hose n'urutonde rwaho. Acafata Bibiliya acaragenda n'umugore, twana yadusize muhira. Akamaro ka Mpwemuyera duha kwihangana. Yaragenda agiye acashika ku murima munini uva hariya gushika hariya. Uyo murima ibigori vyari vyeze, ibigori biteye uburoho vyeze. Acarashika
ashitse araba ibigori, ahura n'amageragezwa rero. Araraba ariyumvira ati none, abwira madame ati raba ibigori biva hariya bigashika hariya, none tuhanyuye kimwe hari icyo aza guhomba. Umugore nawe aravuga ati nta kundi wowe raba tangura. Iyo mukozi w'Imana ashika ku kigori, aca aragifata agomba guhanyura. Agombye guhanyura agize gutya, akamaro ka Mpwemuyera gaca kamuha kwihangana. Ati ihangane nawe ushonje ntuhanyure, yagize gutya. Aca arareka ashika ku kindi, aravuga ati iki cyo ndagihanyura. Agize gutya, hanyuye akijo ndamize gutya. Akamaro ka Mpwemuyera ati ihangane. Aca arareka. Umugore naguma amukurikira, aca ashika ku kigori ca nyuma, aravuga ati iki coco reka ndagihanyure cengirako. Aca afata ikigori n'amaboko abiri, arakigira ngo umutima ati ihangane. Akamaro ka Mpwemuyera arakireka, aravuga ati madame tugende. Madame ati ntacyo, tugende. Baca baragenda. Iyo mukozi w'Imana kumbe mwene umurima yari yazindutse kuri aba bantu bamwiba, kandi ntiyabura azundika. Ariko uyu munsi yabwiye umugore w'iwe mugwiza atunga ati je nawe uranja muri siporo, ariko sinja muri siporo uyu munsi ndateramira ku murima. Yari yazindutse guhera saa 11, aramuraba cabona ingene arenze, aca arataha. Ku mugoroba umugore we ati uvuye? Ati urazi ko nari mvuye kuraba imirima. Ati madame, ati sa urabona wa mukozi w'Imana wavariya? Ati turiya mukozi w'Imana ni umuntu w'Imana. Ati gute? Ati arakundana. Atakundana gute? Ngo yashise mu mirima yacu, yashika ku kigori akagihezagira. Ngo ashise ku kindi akagihezagira. Ngo madame ashise ku canyuma ntiyagihezagiye n'ukuboko kumwe, yagihezagiye n'amaboko abiri, arabihezagira. Ati madame kwa Mungu tujeyo, kandi ntitugende uko nyene dutwara imifuka 2 y'ibigori. Kubera yarabihezagiye. Madame wati nivyo. Nuko aca yumva baradodoye, bafashe urugendo rurerure n'imodoka, bica baca binjira mu biro. Ati mukozi w'Imana, wowe uri umukozi w'Imana usengera bose. Narakubonye hajya nari mu murima, niho nariko ndaraba, narabonye ingene uhezagira imirima yanje, ushika ku wa mbere uhezagira. Rero twaje tuzanye imifuka 2 y'ibigori kubera wayihezagiye. Yaca araraba, carabana umugore waca akorora amosozi. Igituma umugore we yakorera amosozi ni kubera yamubwira ati tangara. Nawe ubushobozi bwa Mpwemuyera bukamushoboza ati reka guhanyura. Arabata mukozi w'Imana, ngibi bigori nivyahera zozana ibirayi, nivyahera zane ibindi, gushikaho urazi ko mfise ibintu vyinshi kubera wewe uri umukozi w'Imana wabihezagiye. Aca ashima Imana. Akamaro ka Mpwemuyera araduha kwihangana. Agwe kwihangana mu izina rya Yesu. Akuvugire mu izina rya Yesu. Akuvugire mu izina rya Yesu. Haleluya. Ndabibutse yuko Yesu yavuze ubutumwa agenda ataburangije, na batayo agenda ataburangije. Naje sindi Mesiya, naje sije nuwahera. Haguruka dusenge Imana.